horas madihita saluhutna di hamu akamanami dohot inanami manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipasod dohot pangaramotion nitu hatta Jesus Kristus adora sutatangihon hata nitu hatta jumulu mahita martangiang asini roha madihamu dohot dame siad debata amata dohot sian anakna Tuhan Jesus Kristus tu hatai amin. Hata nitu hatta nagabe jamita di partangiangata tikion imana tersurat di buku Ester bidusia ayat 15 rodi ayat 10 sia laustur pokodo nagabe epistel tu minggu pas 10 hodong Trinitatis 3 Oktober 2020 sada kujaha marihita songono mahata nitu hatta nang di hari 14 bulan Adar marpungu-pungu dohala Jahudi akan di Susan jala dibunuhi di Susan 300 halak alaidang dais tangan nasida anggotu ugasan naside alai anggo pasi-pasi ni halak Jahudi akan diluat ni rajai marpungu-pungu do panguluhon hosana sidei gabe marhasonangan maradupon musuh naside jala dibunuhi halak nama kagigihon nasida 75.000 halak alai dang dais tangan nasida anggotu ugasan naside imana masa di hari 10 bulan Adar gabe marhasonangan nasida di hari 14 bulan ni gabe dibahen nasida mai hari panggalanga doho las niroha alai anggo halak Jahudi akan di Susan marpungudo di hari 10 doho 14 jala marhasonangan di hari 15 bulan ni jala dibahe mai ari panggalanga doho las niroha dibaheni anggo halak Jahudi akan maringat dia kahuta pagaran ari 10 bulan Adar dibahen nasida ari las niroha panggalanga dohot ari raya laus masih piringan nasida disi ganuptu ale-alena ima hatani itu hatta di hamuak kadongan saha porsiaon di sebahagian halak menganggap bahwa buku Esteron ima buku na kontroversial. Martin Luther misalnya hiado menulak pamasuk ke bukon gabe bagian ni bibeli. Buasa alasan ni bana aladang adong nanggusada hata Tuhan manang hata debata dibukui. Memang molotasigati sama sekali dang adong disi hata Tuhan manang hata debata atau kata Allah. Sada pedangado. Jadi bagaimana mungkin sebuah kitab disebut firman Allah kalau kata Allah sendiri pun atau kata Tuhan tidak pernah disebut. Jadi ima alasan ni Martin Luther Madok tidak pantas dimasukkan ke dalam Alkitab. Terlepas sian kontroversi manang nasongo dia pe dangapalai narumiko nuaing taringo tata di trupukon. Lagian kitab Ester sudah diterima sebagai bagian dari Alkitab. Jadi suka nggak suka, setuju atau tidak setuju, ya kita harus menerimanya. Alanita paluas ma'aka hali manang pakar di bidang Alkitab natumakas manigati iya teh. Holani perlu tegas sonot tadi son, tidak adanya kata Allah atau kata Tuhan di dalam kitab Ester bukan berarti bahwa Allah tidak ada. Ida teh. Jadi dada ala naswadong disi hata debata gabe dohonot tama ada ngadong debata. Dada ala swadong di buku Esteron hata Tuhan gabe ima ala sata madok naswadok Tuhani. Sebaliknya ala jujut saya didok hata Tuhan gabe ima jaminan muse pabua sasahalaki lubi ubadiaan lebih kudus atau lebih suci syadonganna tangadong jaminan ni iya teh. Jadi sarupa dunuangi molo adong halak dakya di dok Tuhan bukan berarti Tuhan tidak ada atau bukan berarti juga dia tidak bertuhan. Sebaliknya orang yang sering mengucapkan kata Tuhan lalu itulah jaminan bahwa dia bertuhan
Atau itulah jaminan satu-satunya bahwa Tuhan itu ada? Tahu nggak teh? Dangut capat tai, dakpat dohat tai. Gabe penentu diha adongon ni tuhat tai. Hama kadongan taringot tu nasai maos madok hata Tuhan, hiado didok Jesus songonon. Dada saluhut halak na madok au Tuhan na bongot sugut Tuhara jaun benua kicangi. Di Matius 7 ayat 20 sada. Jala diuduti tu ayat 22 ay torop do sugut di hari perpudi nama dok tuau ali Tuhan ninna. Jadi tidak ada jaminan. Yesus sendiri pun mengatakan bukan berarti orang yang sering menyebut Tuhan lalu mereka masuk ke dalam kerajaan surga. Enggak. Namangulahol lomoni rohani damangido didok disi. Jadi arong do jol maon dikit-dikit Tuhan Yesus gabi latah Yesus Tuhan gabi latahian alani sipata gabi tang merlapatan. Apalagi mulu coba kamu maju jujut jala hatop doko kamu Tuhan nih Tuhan ini gabi hantu do Tuhan tu hantu. Jadi unang latah imajuna perjul nanang dohonon. Memang dangadong didok di buku esteron hata Tuhan manang hata debata. Alai unang salah hita di boto debatado sude nama satu halak Israel di masa harajaun ni se Ahasuerus. Bahkan sian pamotuan ni debatado sude nama say di tonga-tonga ni bangsui. Dangadongin na lias sian pamerengan ni debata. Dangadongin na hulip sian parnidaan na. Bahkan debatado na merancang sa sude nei. Artinya Allah itu ada di dalam masalah mereka. Allah itu ada di dalam hidup mereka. Ya mungkin secara fisik dan dibereng nasida, tapi bukan berarti kalau kita tidak bisa melihat secara fisik lalu kita mengatakan tidak ada. Sahalinai dak parnidaat tai parnidaan nisi malolong jala dak paddo hatai dang hatatai manotuhon ha adongon ni debata. Alani boydo tagobarhon ha adongon manang keberadaan ni Tuhani sesongon sutradara film taboto do sutradara te. Jadi sutradara biasanya tidak kelihatan, tidak tampil. Yang kelihatan itu adalah aktornya, aktrisnya. Tetapi sesungguhnya sutradaralah yang mengatur dan mengarahkan jalannya cerita. Dan sutradara ada di dalam balik semua yang kita tonton itu. Nama bail lasni roha, nama bail lungur roha, manangahapi natatotoni. Ya sutradara lah yang mengarahkan semuanya. Aktor dan aktris itu hanya pemeran utama. Nah borhasia pengatusioni mahitanu yang berani madok pabua akan nama satu halak Yahudi di harajau ni si Ahasuerus sudinai sian pamotuan ni debatado. Si Esther na diangkat gabe ratu manggatiho ratu wasti doho si Mordehai na pabuah tahini dua halak na posoni rajai na naing manudus rajai doho na menggagalkan rencana busuk ni si Haman na laho mangarede pun halak Yahudi termasuk doha jongjongan ni Raja Ahasuerus sendiri na mangaleho nakka kelonggaran tu halak Yahudi jalan na paluacun nasida patupa ari panggalanga doho las ni roha dia katiki naung binuhul nasida songon naung tajaha diturpuk jami taun nak keningan sudinai bagian ni sakap manang rencana ni debatadoi laho patupa haluau tu halak Yahudi. Jadi mula-mula kita musetu pangatusion na digijangi baik si Esther, si Mordehai, nang Raja Ahasuerus adalah pemeran utama manang aktor di dalam semua peristiwa tersebut. Anggona paluahon debatado. Idu asa didok di topik ni mingguta salarion haluaun sia debata keselamatan dari Tuhan.
Tidak ada keselamatan di luar Tuhan. Dangadok kaluaun diduru ni debata. Debatado haluau ni jala debatado na paluao. Jala lausian pangatusianom mahitan waeng madok meragap do dalan ni debata laho patupa haluaun. Tubang sona nang tuhita di bagasa tikyo. Jala hita pe dipake debatado waeng laho patulus haluau ni. Allah sang sutradara itu sedang menggerakkan kita untuk mewujudkan keselamatan dari Tuhan. Jadi perlu do takas ingotota dak kita juru selamati. Alai dipake debata hita mabuan haluau ni tutonga-tonga ni portibion. Jadi alani sutung adong na mangarajumi diri na juru selamat. Sutung adong na madok anggo swala niao. Taingok ma alani Tuhan nidu sudi. Esongon hata ni buku deta 400 ono pului alani Tuhan Yesus duate. Alani Tuhan Yesus imaidok disi. Hama kadongan saha porsiaon dung ditaluhon nasida musuh tihus ni halak Yahudi seteru orang Yahudi itu dijamot do nasida nasotu pada istangan nasida tu ugasan ni musunai. Jadi didok disi dang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Musunai bui ditumpas alai dang jadi dais tangan nasida tu ugasan nasidai. Pola tuluhali jumpa kita padohani di bidusiaon. Ima di ayat 10 ayat 15 dohot ayat 10. Nah akamang dohot tamuinang donanaing dohononna merhite-hite ora-orai. Na perjulu nanaing dohononna tu bangsoi nang tu hita di bagasa tikion asa sai di jamoton nasida dirina sian na mencari kesempatan dalam kesempitan. Nah taringot tuson gabe taingok dua te slogan ni Bang Napi nama dok waspadalah waspadalah. Kejahatan timbul bukan karena ada niat tetapi karena ada kesempatan. Upikir apalah tohodo nanidok ni Bang Napion. Ai suado kiat tahina dangadok kiat niat nanang manakko. Alai alanong disi dibereng talak adok kesempatan gabe manakko maiban. Duk sahat di sidang rupani gabe didok manakko ima na huida do piak disi gabe hubuat inai bana. Ya api gudang ni namar piahat di siate. Unang gabe namar piahani di salahon. Dirina manang niat naido na ikon riko dikendalihon. Jadi molo didok di son dang dais tangan nasida tu ugasan nasida ina asa di jamotud nasida dirina siani mencari kesempatan dalam kesempitan. Na pedua hon nanaing dohonon na marhite padohanima unang gabe mokus. Jadi ikut dipadau diri nasian hamokuson keserakahan. Di pamanat siester doho si Mordehai sudi homnai asa unang gabe mokus nasida. Hamokuson manang keserakahanon na tubudui sian pangalaho na sohya merasa cukup tu na adong di ibanate. Jadi mulu adong keserakahan, adong hamokuson na sohyado di hasabapuni na adong di ibana. Warna ma keinginan so adong ukuran ni terus do marnahura. Say naing di ibana sudi doh bagian ni dongan nape naing di ibana. Jala molununga songonon gabilao maruhana mencara merampok. Alani hati-hati kita sudi dubui madabu tu pangalaho on. Alani mana kedidokon perlu dijamoton dirina siani. Jadi adong ma sada berita sahalak ama na marsakap na yang manuhur tano. Dung hindi dapat to ibana ma partanui ido ibana ma na yang manuhur tano au hutur matanumi inna. Yalai buto ibana adong tano macay lebas. Jadi Roma amat tapartaun ni dido madak pola buai batu horma.
Sedia gudang tanom inna nanay panurom marupani. Bah, nalabasan na gudangan. Sedia haronek tu horom inna partanoy ma. Bah, mamulubui sa gudang-gudang na ina. Silahkan. Sedia gudak petaho buido diho. Holani ikut dalanammu ma. Sedia na bui dalanammu, sedia na bui lujungammu di bagasa tikyon. Bai ma diho. Molo bui di lujungi ho 40 hektar. Bau 40 hektar diho. Molo bui di dalani ho 50 hektar, ba 50 hektar diho. Ima didok partanoi rupani. Bah, itur berpikir ibana, wah enak sekali ini. Terbayang ibana, mulu dapat tahu 50 hektar, 500.000 meter persegi, wah luar biasa. Apalagi tahun ini naik mamusiar ganitano, ini ibana ma di bagas rohana, tanpa pikir panjang ilujung ibana. Alai di pamana tamate, butiru dah. Jamonom adorak somate mata nyaringai kosahat tutuson. Ninna partanuima mabain aturat tu amate. Oke nih bana, ilujung ibana, idalani ibana, duluk turuan lembah bukit songonima dilujung ibana rupani. Bah memang macai gudang do rupani na nilujungan ni ibana. Hampir do 50 hektar. Alai dung dibereng ibana nganeng mate matani hari. Mulak may bana, saat may bana, tu inganan nanidok ni partanoy nak keningan. Hosa may bana di si pata sede na mahosanay. Uroha ala ni lujana na malujungi na madalani na makaliangi tanwi barang liling tos mahosana. Laos mate di tempat. Nah, suku-sukun na amang dohot tamoy na boha. Dapok niya matay do 50 hektar, manang 40 hektar. Arong do dapok ni bana, arong do dapok na aledang 50 hektar ati, dang 40 hektar, dang 500.000 meter persegi, melainkan 2 meter persegi, panjang 2 meter dan lebar 1 meter, pas untuk menguburkan jenazahnya. Jadi jujur do sokoni akamang dohot tamuinang ala ni mokus na ala ni serakah na dang dia tong ibana biguguna dang dia tong bitenagana asa dia usudi asa huhor susudin sokona matay nak kiningan. Ba memang buido dilujung ibana lebih kurang 50 hektar. Ale hola sah di tempat buah arong do di bana aduh ale hola 2 meter nama 2 meter persegi pas untuk tempat nibana mengubur. Hamu kamang dohot tamuinang berita mardonga puda mai na paingoto kita asa unang mokus unang jamot baru na perpudi na naing dohonon na marhiti padohoni asa say tahasabab puma na adongate. Maka sebab pun mensyukuri apa yang ada itu jauh lebih penting daripada mokus manang serakah. Marlaku du itu bangsui jala marlaku du nang dihita di bagasa tikyon. Amin. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami pasu-pasu mai jala pergugui hami mangulah hoca di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.